Usomaqhuzu wesibhedlele irahima moosa ugqirha nozukomkhabayi makashenxiswe esikhundleni. Okudizwe kwingxelo yophando lukanozikhalazo wezempilo ekhutshwe kwinkomfa noonondaba ePitoli namhlanje. Le ngxelo ibonise ukuba impilo nesidima sezigulane kunye nempilontle yabasebenzi bezempilo zasingelwa phantsi kwesi sibhedlele. Esi sisibhedlele irahima moosa iziko lezempilo emeko yalo isegedukeni. Unozikhalazo wezempilo wasungula uphando kwesi sibhedlele nyakenye emva kokudlula kwengxelo zokuba abasetyhini abalindele ukubeleka balala phantsi bhaca ezo zityholo zinqiniwe ngoku. We found that actually it was true that patients, pregnant mothers, slept on the floor. There was a video that was actually given to us by Mr. Saul, but also almost all the people that we interviewed confirmed that that was the case. Unjengalazi makhobo kwafumaniseka ukuba ingqwayingqwa yesibhedlele ugqirha nozuko Precious Mkabayi ebebane ngabikho emsebenzini watsho unozikhalazo ephakamisa ukuba olulekwe. We felt that Rahima Moosa deserved to have a new CEO, and that CEO must be fit for purpose. Umphathi wezempilo ibazela amehlo imiba iphuma kule ngxelo ngokodwa abasetyhini abakhulelweyo bekunyanzeleka ukuba balale nasezitulweni. We want to commit to work together with the province to expedite the remedial action which is required. One in terms of the infrastructure which must be attended to, but also in terms of the management capacity. Le ngxelo kwaphakamisa ukuba inkulu baphathiswa yaseGauteng mayiqinisekise ukuba siyavuselelwa esibhedlele zingaphelanga inyanga ezintandathu. Kunyanzeleke ukuba iintsapho ezininzi eMgungundlovu KwaZulu-Natal ziyirhoxisa imingcwabo yabantu bayo ngenxa yogwayimbo lwenehawu. Izibhedlele zikarhulumente kunye nemizi egcina imizimba yabangasekhoyo kweliphondo zisebenza ngabasebenzi abangonelanga inani labo. Sekube ngaphezulu kwamasonto amabili umndeni wakwaMasango olahlekelwe ilungu lomndeni ungakwazi ukungcwaba. uThembi Nkosi Masango wadlula emhlabeni esesibhedlela iGrace eMgungundlovu ngemuva kokugula kafushane. Umndeni wakhe waqala amalungiselelo omngcwabo, kodwa izinhlelo kwafanele bazimise ngoba izisebenzi esibhedlela ezingamalungu enyunyana inehawu zashiya umsebenzi. Umndeni wakwaMasango uthi usadidekile kanti lokhu kuyangena nasephaketheni. Besithi sofihla ngomgqibelo kwayiwa wacholwa. Sathi ke thina hayi ke uba kuyenzeka naphathi nensuku angasuka afihlwe uthulekile ke asibona into. Abantu bayaqhubeka bayashonja betelekile bonke labantu bazobabeka phi. Kubukhulumeni bethatha lezi zinto ezifuna abantu baqhubeka nokusebenza sihambe nasithatha imizimba yabantu bethu sobabeka phela amakhandlela. Ezinye izakhamizi zikhathazekile ngokuhlala kwezidumbu emakhazeni. Kade kune load shedding la kwaba ne load reduction kulungisa ama power stations. Engabe zinjani izimo zezidumbu ngaphakathi. Abangcwabi nabo bathi baphazamisekile kakhulu. Lesiteleka siphazamiseke kakhulu ngoba sesingena esontweni lesibili la singakwazi khona ukuthola abantu ezibhedlela nasema government mortuaries. Khona manjalo umndeni ufuna izimpendulo ezikhulwini zomnyango. uDalisa Umkhize ushonele eNorthdale Hospital ngesonto. Asinako ukublame abasebenzi. We so unfortunate ukuthi lento yenzeke la ekhaya yenzeke ngesikhathi kunesiteleka. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal uthi usazophawula ngalolu daba maduzane. Mlonde Khadebe, SABC News eMgungundlovu. Ahlabela mgama amaphulo kwandisa isibonelelo samanzi kwisixeko esimbaxa esithwaxa imbaleli Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Kule minyaka mini idlulileyo isixeko sityale i-1.2 billion yeerandi kumaphulo akumila kunje. Isixeko sincwasa ukwandisa uvimba wamanzi ngelitha ezi-27 million ngosuku kusetyenziswa amanzi afunxwa emathunjini omhlaba ekupheleni kuka-April. Asikaphume enkathazweni isixeko yaye abahlali basabongozwa bawasebenzise ngobunono amanzi ayoma amadama.
Inzame zokuphepha uDay Zero ukususela ngonyaka ka-2018 lo masipala uMbaxa wombe amabhitsi ali-150 injongo ukufumana i-50 million liters ngosuku yamanzi kulamabhitsi njengesicwangciso kule mbalela. Ukuzawuthi ga ngoku ke sisenengxaki yokuba uninzi lwabantu luyedlula kumthamo wamanzi obekiweyo, nto leyo ezakukhokhelela ekubeni simisele imiqathango yengxingxwa eyakuthi inqande into yokubana abantu batsale nzima kufolelwa amanzi ngaphezu kuba kusenziwa. Umasipala uthi kuyaxhalabisa ukusetyenziswa komthamo wamanzi ongaphezulu komyalelo obekiweyo. There are two interventions specifically which we are embarked on. One, the municipality has to reduce the leakages that are in the reticulation system, and there are resources that has been deployed to do that. Secondly, we are also encouraging consumers to reduce consumption, at least all non-basic uses. They might actually reduce only to stick to basic, that is hygiene, cooking as well as drinking. Amadama amahlanu nawabonelela ngamanzi kulo masipala akumyinge ka-12.77%. Abahlali bayabongozwa ukuba bathi gqolo ukusebenzisa amanzi ngobunono. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseGqeberha. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Unozikhalazo wezempilo unjingalwazi Malirhapuru Makgoba uphakamise ukuba usomaqhuzu wesibhedlele irahima moosa ugqirha Nozuko Mkhabayi makashenxiswe esikhundleni. Oku kudizwe kwingxelo yophando lukanozikhalazo wezempilo ekhutshwe kwinkomfa nonondaba ePitoli namhlanje. Le ngxelo ibonise ukuba impilo nesidima sezigulane kunye nempilontle yabasebenzi bezempilo zasingelwa phantsi kwesi sibhedlele. Umongameli URamaphosa uqinisekise oonozakuzaku abatsha bamazwe ngaphandle kuba uMzantsi Afrika uyayisombulula ingxaki yombane. Luqhokrelile uqoqosho lweli kwikota yenombolo ze-GDP ngenxa yokucinywa kombane. Umongameli Ramaphosa wamkele oonozakuzaku abavela kumazwe ali-18 aquka iGambia, Nepal, Pakistan, South Sudan phakathi kwamanye kwindlu yeendwendwe zikamongameli ePitoli ngale njikalanga. Umongameli Ramaphosa usetshele amanxusa amasha aqhamuka kwamanye amazwe ukuthi uhulumeni uyakusheshisa ukuxazulula inkinga kagesi eNingizimu Afrika. Ukucima kukagesi sekukhahlamaze umnotho waseNingizimu Afrika. Osomabhizinisi bangaphandle kwakulelizwe bayiflathela eNingizimu Afrika ngenxa yelenkampani ephehla ugesi ehlulekayo ukwenza umsebenzi wayo. We are therefore focused on several measures to sustainably improve the performance of our existing power stations and bring additional generation capacity online in as speedily a method as we can. Umongameli uphinde wathembisa lamanxusa ukuthi lenkinga kagesi izoxazululeka maduzane mase eNingizimu Afrika kanye namazwe abo bazokwazi ukuhwebelana kahle ukuze kusimamiswe imnotho yalamazwe wonke. Umongameli Ramaphosa uphinde wagqugquzela lamanxusa ukuthi abheke amathuba omsebenzi njengoba elana eNingizimu Afrika ukuze amazwe abo azofika azotshala izimali kwakheke amathuba omsebenzi uqeda imbubha, indlala kanye nokuthi abantu baseNingizimu Afrika kanye nabantu basemazweni abo bathole amathuba omsebenzi amasha. Ngingusamaseko wezindaba ze-SABC ngibika ngisePitoli. Abasemagunyeni KwaZulu-Natal bahlabe ikhwelo kubafuyi bezilwanyana zasekhaya ukuba baqinisekise ukuba zigonyelwa umgada okukulandela ukusweleka kwabantu wasempangeni olunywe yinja enomgada. Umndeni usakhungathekile. uBandile obeneminyaka emihlanu ubedlala nabangani bakhe. Kukholakala ukuthi ke izinja ezintathu zibe sezibajaha babaleka, kepha uBandile wawa nalapho ke ibe isimluma khona inja. Emuva kwesonto kwenzekele isigameko, umama wakhe umyise esibhedlela ebona akaphilile. Udlule emhlabeni emuva kwezinsuku ezimbili engeniswe esibhedlela. So nje ngine pain engasoze futhi yasuka. Ngine pain. Because namanje ngibuye ekliniki izinja ibedane zangena lapha ekliniki ngabaleka ngoba sengiyasaba kwazinja lezo. Ugogo walomfanyana uthi uze wamtshela ke ngalesigameko sokulunywa yinja esevele esengeniswe esibhedlela. Umndeni uthi ukudlula kwakhe emhlabeni bekungagwemeka.
Kuluhlungu nanama nje kuhlungu batshelile laba bebefika nje abantu abami ngibizeleni umuntu ozongikhazela ngoba ngilala esuku. Umnyango wezolimo esifundazweni usuzwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwesifo samarabi esifundazweni. Tesisho ukuthi nesicela umphakathi bamsane nathi. Isifo esinzima kakhulu kodwa silula ukuthi sisinqobe. Ngani ngoba into efunakalayo kuphela ukuthi abantu balethe izinja zabo balethe amagadi awo siletha nje iservice mahala so uhulumeni ukuthi zivaccinate zijove. Lo mnyango usuqale umkhankaso ke wokugoma ezilwane esifundazweni ngengoSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisempangeni. Aphinda afumana isixa esikhulu semali amasebe ezempilo kunye lelemfundo eMpuma Koloni kuhlahlo lwabiwo mali lwephondo. Lamasebe mabini anikwe ngaphaya kwe-28 billion yeRand isebe ngalinye kwibudget engange-89.6 billion rand yephondo. Imali engange-270,000 yeRand ibekelwe iphuhliso lwamashishini asakhulayo. Ngelixa senza uhlahlo lwabiwo mali lwephondo, umphathiso wezezimali nophuhliso loqoqosho eMpuma Koloni umlungisi Mvoko ugxininise imfuneko yokutyala imali kubuxhakaxhaka bale mihla ukuze kuvuleke athuba imisebenzi. Imeko yezoqoqosho wephondweni ayincumisi. Izinga lentswela-ngqesho likumyinge wama-42 ekhulwini. Isikhokhelo sephondo sinika ingqwalasela amaphulo anefuthe lokuhlumisa uqoqosho. Ukanti bakwafuna ukuba ngurhulumente othembekileyo nowenza izinto ngokucacileyo. Kodwa ulawulo oluhexayo ingakumbi kwamasipala lubuyisela umva eliphondo. And our poor performance in infrastructure delivery is largely seen at municipalities against high levels of service delivery backlogs. We continue to underspend on infrastructure grants while our roads are dilapidating, provision of electricity is in crisis mode, and water and sanitation challenges are at our doorsteps. As a result, the province continues to lose conditional grant funding due to this underspending and funds returned to the National Revenue Fund. Amaqela aphikisayo awaxolanga lolu hlahlo lwabiwo mali. MEC failed to address the rampant cost of employment, provide any details on how the government plans to cut down on its bloated administration that is draining funds from service delivery to our communities. We, however, welcome the chunk that went to the Department of Education. However, that department has a history or as a track record of failing to spend their money. As you will remember that it returned almost 200 million back to more than 200 million back to Treasury last year. Izikolo ezenakaliswe zizikhukhula zakutshanje zabelwe i-124 million rand ukuba zilungiswe. Dunguluba balo tata kwindaba zeSABC eMonti. Bakumakhulu amabini oonogada abasebenza phantsi kwenkampani iChipper Academy, inkampani enikezela ngeenkonzo zokhuseleko kwaPrasa eKapa, nabazibeke phantsi izixhobo bekhalazela ukungafumani imivuzo iinyanga ezimbini. NgoDisemba wanyakenye abasebenzi babhenela kumajelo endaba kulandela ukungamkeli kwabo ngoNovemba. Le nkampani yoonogada ka-mnu Chipper Mpengesi okwangumnini weqela leBhola iChipper United. Ngapha kwamakhulu amabini abasebenzi abangonogada beChipper Academy baqeshelwe ukugcina ucwangco kwizitishi zaseKapa bagade nokwebiwa kweentambo zombane. Kwizitishi ezinjengeGobeck, Woodstock, Esplanade, Yesterplaat, Oostezee naseMaitland. Abasebenzi batyhola ngelithi imirholo bayifumana kade yaye basajonge enkalweni owezinyanga zimbini zigqithileyo. Sifuna ukwazi uba ithini into kaMpengesi nathi ngemali yethu ye-2 months because asikwazanga ukufaka abantwana bethu ngoJanuwari esikolweni ngenxa yokuba uMpengesi funeke xa sifuna imali yethu siyilwele. Salary sigqibela usifumana ngoDisemba nge-21 kaDisemba. Nangoko kwafuneke silwile ukuze sifumane isalary zethu. Affecta kakhulu because abanye asikwazi unika abantwana bethu i-transport funeke zibhatelwe, i-rent funeke zibhatelwe. So apha eKapa siphila ngonxusa. Kwimbalelwano nabasebenzi iChipper Academy ithi ayikwazi ukubhatala abasebenzi ngoba uPrasa ubanike izohlwayo ezifikelela ku800,000 waze wabamba nentlawulo yabo yenyanga yomqungu. OkaMpengesi uthi banengxaki ezininzi mayelana nontlawulo kaPrasa nangwendima yokwenyuswa kwemivuzo.
Imibutho yabasebenzi ithi kukho iingxaki ezimandla kwiinkampani zokhuselo. UPrasa si-expect ukuthi naye unayo ipati yokuprotecta abasebenza kwi-environment yakhe. Siyile kuPrasa amatyeli ngamatyeli sibacela ubana mabeze. Kwimbalelwano nabe-SABC, umphathi wezokhuselo kwaPrasa uAlexiyo Papadopoulo uthe bazama ngazo zonke iindlela ukubhatala iinkampani zokhuselo yaye benza njalo. Thule Joka, kwindaba ze-SABC eKapa. Ayisekho emhlabeni imvume yomculo womnqunqu Gloria Bosman. Abantu badlulisa amazovelwane emva kwesithwakumbiso kwakwalo mthomkhulu kumculo womnqunqu kweli. Ngokubona kwami kufike umgwebo ngoba lokuthi usothuka omnye kube kuvela omnye basweleka ngendlela engaqondakaliyo. Ngathi mubi umsakazi kodwa bese ngithi inkosi mhlomphumulela wafuthi nokukhanya kwaphakade kumkhanyela aphumule ngokuhle. Alitshoni lingenandaba. Kubhlungu ukuthi thina abathandi nabalandeli bomculo wejazz uThixo upha esexutha kodwa akathathi into angashiyi into. Uthi ke akathi kokuhluka kobomi sikwasekufeni makaphumule ngoxolo mama noko bese mdala sinazidedelana. Benduyithanda la ngoma yakhe ithi amaqwathi kakhulu. Kubhlungu ndithi ngxeke sapho lakaBosman nakubalandeli bonke bakhe abaxhasi bakhe. Aninadwana uMzantsi Afrika wonke ulahlekele. Wanga umphefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo umama Gloza Bosman. Elinene lona msasazi ukubana isitya esihle asidleli kwaye ukufa oku akucekisi uthatha lento siyithandayo yanga ke imiphefumulo yabo ingaphumula ngona phakade. Ngithi emndenini ababe mathuthu nokushiya kwakhe emhlabeni kwemculo uGloria Bosman kwangathi imndeni ingaba mathuthu ayawulala amachawe kuyawusela tibongo umhlaba kawunoni. Igama lami ndingu-Amaza Njanga, umsasazi wenkqubo 123 Polars phana kumhlobo we-NFM. Ndiyafuna nje into yobana ndinikhumbuze ndiphinde ndinikhuthaze into yobana elo nalowo azifumanele i-set-top box kwiposi ekufutshane kunye naye. Le set-top box ke uyanyanzeleka nabo lifumane ukwenzela into yobana uzawukwazi ukufumana onke amajelo kamabonakude e-DTT simahla. Abo bafumana isibonelelo sesasa nabo bafumana umvuzo ongaphantsi kwe-3,500 rands ngenyanga bayifumana simahla le set-top box. Ngoko ke iya kwiposi ekufutshane kunye nawe uzifumanele le set-top box walala wasala zifumanele yona ngawo lo mzuzu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu lokula 60% wamathuba emvula kwindawo eziphakamileyo phaa eMpuma Koloni kuyakuthi ga phaya eThekwini kanti ke zintshizane nje ezithe qa ezilindelekileyo kwindawo ezininzi zelizwe uqala phaa koBotswana kwehlela eFreystata eNorthwest eNorthern Cape ngokunjalo naphaa kwingxenye yaseMpuma Koloni kanti ke Iqolo noko zisinawo nezamvula kwiindawo ezininzi zelizwe kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula kwindawo ezigudlunqeme phaya eMpuma Koloni ukuyakuthi kapha kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe zikhona ke nezazibhaqu zenkungu kwimimandla esentshona uqhube ngononophelo umbukeli uyabongozwa ke kanti into yoba ujonge kaloku laa meko eyomileyo nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo phaya kwelaa phondo laseNorthern Cape kanti ke ikhona nomoya obhudla ngamandla olindelekileyo phaa kwindawo ezikunxweme olusentshona masijonge into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatshombukeli ndithi noko izulu lithanda balihle kwiindawo ezifana phaa ko-Sutherland nalapho amaqondo ebetha kwi-10 ngo-14 phaya eCalvinia kanti kathathise ngo-21 phaya e-Uppington e-Alexander Bay silindele u-18 kanti ke phaya eKapa lodumo ngu-19 degrees Celsius eGqeberha ngu-22 kanti ke Monti ngu-21 ngelixa uMthatha ingu-18 athathisa amaqondo ngu-21 phaya eMpangeni nase-Richards Bay ngu-13 omhle eRhawutini naphaa koSoweto njalo kanti ke phaya eLiphalale silindele u-17 degrees Celsius xa hlabela mgama
sijonga ngomso lifudumele kakuhle mbukeli izulu ngo-29 phaa koKhayelitsha koBellville Kapa phaya zathathisa amaqondo ngo-35 eFredendal ngokunjalo napha eCalvinia liyatshisa mbukeli ngo-37 eUppington kanti ke phaa eKimberley silindele u-33 Bloemfontein koBlumanda phaya ngo-29 zekomani ibe ngu-30 ngelixa eMthatha ingu-28 koCofimvaba phaya komaya koBholotho ukuyotsho phaa koSt Marks ukuyongena kwaNcorha nakhona silindele emozulu efudumeleyo ngu-27 omhle phaya eMonti ngelixa silindele u-26 eSajonis kaMnantinoid.